pencarian di area Asia ini, Robert. Laut yang dengan arus dan juga ombak yang cukup besar, tapi karena ini lagi musim. Bagaimana bisa Anda cerita? Anda berbicara dengan nelayan dan juga mungkin Anda berbicara dengan tim SAR. Apa karena merupakan jalur pelayaran yang cukup padat atau ini hal? Nah, pertanyaannya adalah sebenarnya untuk ukuran biasa atau tidak biasa ini lagi adalah bagaimana ditampung dulu, Robert, oleh tim yang ada di wilayah yang sudah dipetakan, Robert. Ada kuota-kuota, misalnya adalah untuk